Mozinhu, nhos para di poka burgonha. Nhos para di pu kulpa na omi. Nhos para di bakandesa. Mozinhu, kada algen ta nase ku si sufrimentu. N ta fla bon dia, bo tardi, N sta na trabadju ta buska pon di mi. Nhos omo ki N sta mo karasku. Sin, pa fla un kusa, mozinhu, ka nun mudjer dexa omi fase es kusa ki es kre, pamodi nhos ka ta, nhos ka sta amaradu la, nau. Ka nho ben da kui pa ki nhos nhos ta fika na ultimu suspiru. Mosinhus, N ta fla tudu mudjer, oxi é vida é pa mudjeris, toloaska, nosenta. Pa oi N da kui pa ma N sta ku omi ki bo odja u. Mosinhu, avê bu ta oia kusa ta kontise na facebook ta dau burgonha, ta dau gana pa bu sai pa bu bai pa bu ka ben mas. Pa N fla nho un kusa, mosinhu, N ta fla tudu mudjeris. Nhos ta burgonha na nho rostu. Tudu mudjeris, nhos valoriza nhos kabesa. Tudu mudjeris, nhos ruspeta nhos kabesa. Tudu mudjeris, nhos gosta má di nhos. Pamodi nhos ta fika un bokadinhu tola, nhos ta fika un bokadinhu nosenta. Pamodi ami N ten des mininu, nton tudu nha mai di fiju, nton e ten ki ta fika ku mi pamodi nu ten fidju. Ami N ten mamai ku papai, nton tudu nhas amantis, tudu mudjeris ki N ta sta ku el, tudu algen ki N kustuma tinha, é pa fika ku mi pamodi família. Mosinhu, família ka ta da ningen amor pa kel otu. Si nhos ka sta família, úniku kusa ki ta faze é straga ki es sa ta straga. Pa N fla un kusa, nhos ta sta ku ómi, ómi ka ta ruspeta nhos, nen sima koka ki ta koka na sanita. Ma nhos sta kordadu? Nau, mos, ami N ta lanta sedu, N ta lanta sedu, purki N ten modi, sabe nau? Mosinhu, fla-m un kusa. Dja N odja ma kauverdianu gosta di sufrimentu, gosta di figura tristi tanbe. Bu ta odja mudjer ta sta ku omi, omi ka ta djudau ku mininu, ka ta kuida di bo, ka ta sabi, ka ta djudau paga renda, ka ta ba ku bo feria, ka ta pui na facebook, facebook tumodi facebook ten munta gen tola ku tolu, ka ta kuida di bo. Nin família ke família ta tratau komu un ratxa alkader, N ta fla, N ta tonda fla, inda kaba go ki bu yo sama omi, nen omi ka sa ta rabentau zekinha di ke jetu. Ka bu po po abri boka bo en kafé ka ta parse mariadu, bu ta pega bu kabesa bu ta bu ta koba txon bu ta intera. Stadu tempu ata ben ki algen gosta di sinha ke ta more ta intera si kabesa, purke bo ta intera bu kabesa. Pa N oia un video di un minina ki N oia ta fla ma e sta afrontadu ku ta e flanu. Na bo teu kabesa frontadu. Mosinhu inda sta ku algen ka sta obrigason inda algen pode fla tudu ku ta fase bu ka sta obrigadu sta ku ningen bu ningen ka sta obrigadu sta ku ningen inda bu ta justa ta fla si no mudjer e largan ka ten justisa pa kela inda pa N fla un kusa bu ta dexa ti ki omi omi ta ba ku bo fera ta matratau omi ka ta dau ka ta dau dinheru dentu kasa omi ka ta dau zeka diabu omi ka ta dau karinhu omi ka ta ku bo fase konpra omi ka ta kuida di mininu inda kau nhos ta komi so pamodi ten nomi di omi. Mosi nhos dintu kasa nhos skrebe na papel omi omi nho nho pi skrebe tudu dintu kasa omi omi nhos ta dexa omi ta fasi nhos diabus di sapatu omi ka ta dau ku mininu kumida omi ka ta sai ku bo si sai ku bo e pa ba pa dau sufrimentu ka ta nhos burgonha di ben na redi sosial pa nho ben fla nau ma omi i fasen keli ami nta fla kel omi li e ka fasi dretu. Ami N ta kre p'e ratxa-u kadera, p'e sota-u ku pó, pamodi so kela ki kela ki fai. Pamodi mo sinha ku sta ku un omi dentu kasa, bu ta sabi si omi gosta di bo o ka gosta di bo. Bu ta sabi ki omi ku sta, bu ta ten omi dentu kasa. Omi si ba ku bo feri pa fase-u sufri, pa bu pa bu pasa burgonha. Omi si sta ku bo e pa bu paga renda, e pa bu fase taxu, pa bu batei bu ropa, pa bu fase tudu merda. Inda nhos ta seta inda omi inda ta ta fasi nhos tudu ke porkaria inda kaba go poi nfla mo sta ku ei traves di poka burgonha nau senta mi na nta mandau pa mandi kaiata mi na bo e burgonha ka abo abo propi bo abo ta poka na burgonha propi nau ke bu ta pui sin nau mi kanti ngoi ta fla na rede sosial rede sosial tambi sta rede sosial i ben pa ben kaba ku kau verdianu kau verdianu ka ten burgonha mas mosinha bu sta ku un omi alen di omi sta so zangadu pilingadu sima mi ka ta djudau paga renda ka ta djudau ku mininu dintu kasa pa da kumida, ka ta rabentau zekinha patrua nguladera, si rabentau é so na fin di mes a ki a ki yoda ke dinherinhu ku ta pe pur adi pe leba amanti, pamodi é si ke ta fasi, anho mudjer nhos ta pui nhos ta ta gosta di omi mas di ki nhos, mosinhu purmeru nu ten ki ta gosta di nos kabesa, nhos ta munti mudjer dja pui na se kabesa ma omi é so un ki ten, mintira ki nhos konta mosinhu. Mosinhu omi é sima trabadju, é sima país a ku a ku sta, é sima a ku simia bu karega, é é mesmu kusa. É sima sta li, ben pa Lixonburgu, ami N ba Fransa, ka da sertu, N ba pa Purtugal, ka da sertu, N ba pa Inglatera, ka da sertu, N ben pa Lixonburgu. É la undi ki da sertu, la ku ta para. Abo sta ku un algen bu atoia ma ta ba so karega pa tras, larga sinhora tola, larga sinhora xulebra, nho nho nhos é dodu, nho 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 nasi konta pa nho ka fika na bariga. Imajina un kusa, un monti mudjer ki ta fla ma e tene omi, e tene omi dentu kasa. E sta la, el sta komu inpregadu, e pa e bati ropa, otu nen ka ta ku medu ki fladu. Otu ta fla di 3 en 3 mes paradu un kusinha i e pa briga ku omi pa omi pui so kabesa ta kaba faxi. Mo dexa di otrevimentu dexa na nha retu mo. N ta rabenta rostu gosi li. Imajina un kusa mo keli ka poka burgonha. Ka bo bu ta bu ta fasi na redi mosinhu ka ku ten ke sufrimentu li ki bo ki bo ke ta gua bo yo sa mo sta ku un omi. Mosinhu di komesu di komesu bu sta ku un omi dja oia omi ka sa ta kuida di bo omi omi ka sa ta kuida di bo omi ka ta judau fasi nada omi ka ta judau ku mininu ke ki tra di dintu si raca el ku e ka ta judau ku el ago bo aca mo tene omi. Mosinhu e ka fasi algin sufri ke ke bonitu no. Kon bon konbersu. N ka sa ta oh, N ka ten mudjer no mundu. Ariba ko fla sin, N ka ta gosta di bo mas. Ka ten omi, modi es ankadu gosta di bo? Mudjer fla sin, N ka ta gosta di bo mas, N ka ta gosta di otu algen. Si el é ka ka konu, el ta sai ta bai. Alén ki fla ma ten munti zankadu piringadu ki si kre oia rodja ta pasa ponta si, Oi mininu, é verdadi. N ta fla nhos un kusa, ka nhos atxa rabia mudjeris. Nhos gosta más di nhos kabésa. Nhos ruspeta nhos kabésa. Nhos pensa na nhos fidjus. Nhos dexa munti pora di ómi pa la, karalhu. Nhos ta dexa ómi ta fase nhos trósas. Nhos ta dexa ómi ta dju ómi ta fase. Inda ka nhos ta dexa família ta fase. Nhos ta dexa vizinhu ta fase. Ka nhos ta pega nhos kabésa nhos ta mata. Pamodi di manera ki nhos ta dexa nhos ómi ómi no ten munti ómi ki ten sô nómi. Ten munti ómi ki sta kóntra pa ka fika na bariga. Má nhos tanbê, nhos ta pega ómi, nhos ta pô ómi ta fase nhos ke ki nhos krê. Bu ta fla, bu fla ma bu ten fidju, kada, dôs fidju, kada un ku un ómi, i bu ka fika ku el, é ka kel-la ku ta fika ku el tanbê nau. Si ka da sertu, larga tardi sédu, mosinhu. Antis di bu fika mufinu pa lingadu, no senta, bu ta fika, ten un munti ki ta fika más pior ki algen ki fika na rua kamba na. Nhos toma juis, nhos kria burgonha na kara. Nhos gosta más di nhos kabésa, kriatura. Pamodi, mosinhu, nunka ka bu vive ku ningen pa família. Nen pa dinheru, nen pa boniteza, nen pamodi po ka ranja un dos omi ku tres omi ku kuatu omi. Omi é fetu pa ranja, mudjer é fetu pa ranja. Si ka da sertu, si bu sta ku diabu nton bu ta fika li, bu ta fika la nton. Abo su xinti kusa ya pegau dedu, ku ka ta sapau dedu, bu ta dexa la pirinkau mo. Ten otu algen ki é bestona, ten algen ki é tolona. Ten algen ki é xurika propi. Não, mocinho, nós nu toma juiz na cabeça. Aqui nhos ta passa que dificuldade lá assim, ka nhos conta nem nem ka nhos ka, ka nhos conta pa pa, pa bento ka panha. A nhos é nós certa. A nhos é chulé. A nhos é a nhos a nhos a nhos a nhos nasce conta pa ka fica na barriga. Pa fla mo ka ta a boca fica ku a mim tem se tem uma um 5 ou 10 ou um homem orange. Pamodi bu ten fidju ku dos omi, bu ten kel ta fla tres, bu ten ke ke ves alves N ka sabe di kel ki bu ta kume boka boka, ten alves N ka sabe, alves pode sin alves nau, ta ten kel ki eu kustuma da ki ia sta ku bo na na tenpu pasadu, ta ten kel li na tenpu skola, ten na tenpu sukundida, ten na tenpu txapu, ten na tenpu tudu kusa. N ta fla nhos, N ta torna fla nhos, si ka nhos atxa rabes. Mosinhu, nos povu kauverdianu nu gosta di vive na mizéria, mizéria di amor. Mosinhu, bu pode ten tudu dinheru nu mundu, ma Bu ta vive infelis é kusa más tristi ki ten na mundu. Não, N sta ku el pamodi e através di família. Família ki sa foda-s. Ki família ki ba pa kinta di patu di un kavalu. Ami N ka ta ranja mudjer pa pa mamai ku papai, ki fari pa vizinhu ku irmon ku otu. Kada algen ranja di se. Mamai ku papai ka ta da-u amor pa ningen, nau. Si bu kre sabe un munti, so di grasa ki el ta da. Anho mudjer nhos nen goto en kafé ka mariadu ta trabadja mo besta mo mo burro la kau veta ki mininu pu boia pa sota ku po omi ta manxi ta oia omi bazofu ta oia mudjer no sima ki finadu dja ka manai mo si nhos ten ki ta gosta di nhos kabesa sinhor mudjeris mudjeris nhos mudjer é fetu pa da amor pa da karinhu si nhos ka tradu amor nhos ka tradu karinhu larga é ti ke matau bo faita so pe pegau pe bazau pankada ku po pa wak kaminhu. Mosinhu kusa ki ten mas txeu lensu txeu txa peu bastanti. Ano dintu txeu na Europa nu ta seta omi ta fase un djutumentu ku ta anda sedu ta trabadja. Kes omi ki sa ta ndjutu mudjer li, kes omi ka ta maltrata mudjer, justisa justisa ta ben di se la di seu la di riba. Un dia Deus ta mostra ta ta lel un mudjer ki ta baze ku nu ta kaga oia ki ta da kumida, u ta oia mosinhu sufrimentu di kel li é un kusa ki ka ta kaba. Aves ma so ki munti mudjeris sa ta dexa ata de ata kaba ku si filisidadi ta da omi filisidadi. Bu ta oia omi ta sai bazofu bunitu, kadera grof propi. Di kel jetu, mudjer mi, mudjer la na ka ta sabe di mininu pa kusia, pa da kumida, omi ta toma dinheru ta ba feria, omi ta e ku karu ki nen konpra ka ta fasi, ka ta fasi koi, ago bo sta la na tolisa pamodi e omi ku sta si tras. Omi, nen kel ki bu pari na ku ta na zekinha ka ta fika ku bo pa tudu tempu, imajina go, i kel go ki e di ki e di argen. Pamodi nhos un munti omi nhos ka ten nau. Nhos un munti nhos tene ropa pa nhos kuida di dentu kasa. Verdadi é pa fla mosinhu, un munti mudjer ropa ki tene pa kuida, pa bati, pa ku trus, o pa omi ba munta pa txara ta txega kasa pa bati, pa limpa, pa da kumida, pa da tetu pa e vivi. Un munti si ke ta pasa. Un munti nhos poka burgonha, nhos ta gosta di omi mas di ki nhos. Nhos ta gosta di omi di argen mas di ki nhos. Pamodi un munti algen sta nganadu ma omi ki ten dentu kasa mi ten omi ka ten omi nau. Nhos un munti nhos ta ku omi dentu kasa. Pasadu nhos nhos tene omi. Ki bo bu sta mo ka tene omi. Kira burgonha na bu gostu na bu kabesa. Pensa mas na bu fidju ki bu pari. Pamodi kel omi bu ka pari. Kel omi nhos ta pari. Kel ki bu pari yo pari. Kel ki ben mundu yo bo ki pui na mundu. Kuida vivi ku ku sabi di bu fidju ku bu kabesa. Omi kusa ku ta kamba nka ki skina ku ta atxa omi. Ododo pronto ku ta atxa. Se pa tapa nho braku. Si nho ka kre ranja omi, kumpra jamaikanu ku japunes ku kabo ku ta ta ben na loja. Di tudas as kores, di tudu tamanhu. Si kre bu ta kumpra di li pa Kabo Verde. Ma nho nho pamodi ka nho mudjer ka ta gosta di se kabesa nau. Mudjer ta gosta di omi. Ami N oja algen kustuma fla nau, N ta ta i festa i sta nha omi sta la i tene kantu mudjer e ten ki ta bisti kuazi nun priti pa bai pamodi N fla bo abo sta ta na porkaria. Mosinhu, ten un kusa ki ta fladu, pa bu ser felis, bu ten ki ta gosta di bo. Pa bu ser felis, bu ten ki ta gosta di bo. Anos un monti, bu ta oja un monti mudjer ta fase so figura tristi, tola. Mosinhu, ka tudu mudjer nau. Nosenta, ka tudu nau. Tolobaska, kuazi tudu. Txurika. 2 pur sentu ki ka xurika. Kel otu tudu é so tola. Pamodi imajina otu algen ta vive dintu si kasa. Bo djo maior parti di mudjer ki sta ki sta kauverdianu é mudjer ki ta paga renda, é mudjer ki ta kunpra kusa dintu kasa, é mudjer ki ta sabe di mininu, é mudjer ki si duensi undi, é mudjer ki ta da omi tudu ta é so mudjer. Nhos ta dexa omi ta fasi nhos tapeti ki ta masa nen ka tapeti ta fasi nhos koka ki ta koka. Inda kaba nhos ten fla li nsin na na redi sosial ma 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 sta ku omi, sta ku omi pa kusé? Bu bu gosta ku omi, bu ten ki ta gosta di bu kabesa. Abo bu ka sta ku omi, bu sta ku ropa di omi dintu kasa. Bo bu sta ku ropa di omi dintu kasa. Abo abo uniku kusa so bu fla omi pa paga bo tudu mes, pa pagau dinheru, pamodi bo i si npregada. Nhos ta pega nhos kabesa, nhos ta poi algen ta trata nhos di tola. Mosinhu, Sar sorti é un puera, ma bu sabia ki ta fase rini mu ta labanta un munti puera, munti puera, ka kel la ki é sorti no. Nhos un munti mudjer nhos ta nhos ta disgosta di nhos kabesa, nhos ta gosta di omi di kunpanheru, omi di otu algen, pake munti di nhos, nhos ka ten omi no. A un un mudjer ten omi dintu kasa, ka sa ta rabenta es é ki nha mo kabalu, ka sa ta juda ku mininu dintu kasa, ka sa ta durmi na kasa, otu nen ka sa ta papia ku el. Ka sa ta ka ta fasi konpra ku bo, ka ta djudau paga renda, ka ta dau fasi nada, i nin Zekinha ka sa ta djobiu nin ku odju. Abo sta dintu kasa so pa bu laba ropa, pa bu sabi di mininu, pa bu laba sapati, pa bu laba bikini ki nu ta koi tudu xoxu di otu porkaria ki ta ba koi kasa. E kela ki bu sta pa i pa bu ka ta fla logu, ami é bu inpregada. Nhos ta fasi kara di tola, nhos ta fasi kara nau, nhos é tola ku nosenti, nosenta propi. Mosinhu algen, mudjer pelu nkuantu e ta gosta, pelu nkuantu a ta gosta di omi mas di ki bo. Filisidadi bu sta undi ku ta djobi? La kobon, la kobon di koka, la mar di kaieta, la ku ta buska. Pamodi mar ta trazi fotu na leba. Pamodi nhos un munti nhos ta trabadja un munti ora trabadju, un munti ta skesi di mininu. Un munti ta skesi di fiju ke pari. Omi ta trabadja ka tra mininu kumida, alén di ka da mininu kumida e zangadu, alén di ka rabenta mudjer zekinha e pilingadu, alén di ka juda mudjer mudjer dintu kasa e ordenariu, inda inda ka go ta fasi trosa ma mas nosenta, mas tolobaska, mas toska e mudjeris. Pamodi fladu la e li me, e li ki nu konta la me ku ta pida kusa. A ku tene kes tipu di omi dintu kasa la nsin omi. Si bu kre omi dintu kasa, kunpra un statu, bu sepa di omi ku dintu kasa. Si bu si si é obu ki bu kre, abo obu nhos tene obu dintu kasa, ma é ka nhos ki ata kume no. Un munti nhos tene mudjer omi dintu kasa, ma nhos ka ta kumedu no. Nhos sabe ma nhos ka ta kumedu, mosinhu. Nhos sabe ma mi N sabe, pa nhos ki ta fla. Nhos ka ta kumedu. Nhos sta la pa nhos raba, pa nhos laba ropa, pa nhos fase kumida, pa nhos kunpra uski poi na kasa pa na ku bebe, pa pa bebedu ku amigu, pa pa nhos laba ropa, pa nhos da dinheru aki di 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 omi kaba i i pa kunpra pasaji pa feria. É pa la ki nhos sta. É pa kel la ki nhos sta. Pa ke go bu sta obrigadu sta la? Kulpadu di bo mudjeris. Pamodi nhos ka ta seta omi ta pui nhos pe riba di onbru. Omi nhos matxika. Si burru ka ten, kabalu ka ta kume. Si bo bu gosta di bu kabesa, bu ka ta dexa nun omi maltratau. Nun omi maltratau ka ta dexau. Komu bo abo bu tene medu, medu ma ki omi bai. Mosinhu, omi sta pa tudu koban ku ladera. Sta na Cabo Verde, na Angola, pa tudu tera ten omi, ten, ten omi su ka sabi ku, ku letra di nho, nhos ten nomi so pa fla na boka. A nhos munti nho mudjer nho ka ten omi, nhos tene ropa di omi dentu kasa, pa nhos ta sirbi so pa nhos bati ropa, pa nhos da kumida, pa nhos da karu. Pa nho da ropa di marka pa ba deta ku otu mudjer. Pamo nhos, nhos ki ten nhos, ki ten nhos kabesa na enforka, nhos ke ta fase palhasada, nhos ke ta dexa omi fase nhos ke ki nhos kre, pamodi ka ten obrigason, bu ka sta obrigadu sta ku kel omi, nen pa ka ben pa fla ma omi ta amiasan. Mintira. Ten otoridadi. I si nho kre sai, mudjer ten direitu más di ki omi. Munti mudjer, munti omi sta na kadia ki otu nen ka mexe mudjer. Nhos ta dexa omi ta fase nhos tapeti ki ta masa pera del, ta limpa pe. Omi ta ba kanpe, el pa, omi ka ta sabi di nhos dentu kasa, ka ta kuida di nhos, inda ka nhos ta seta dizaforu, inda ka bu ta se, bu ta, yo sama omi ki bu akusa bu tene omi, palerma omis ki, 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 ki so, so nomi ke ten di omi. Ka wa fera ku el, ka wa pasa burgonha fera ku el, ka yo sabi ki tipu di omi ki bu tene. Kuse ki wa fase la? Si bu sama bu tene omi ka ta liga li na Europa, la undi ke ta ta ku bo tudu dia, la undi ke ki mes ta pa braku e ta bai. La undi ki ki ka pasi pa fora e ta ba dau e ta e ta ripisa ki si si ku si zekinha ze zeka diabu bu mostrai ma bo é ser humano mostrai ma bo mo nasi é ka i ki pariu no kantu ki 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 konkistau dja bu staba mudjer ku mama na petu prontu so pa kume e atxau edukadu e atxau e boazinha e atxau di di jetu ke ta kre. Ka nhos seta nun palhasu, nun omi matrata nhos. Mo si nhos gosta di nhos kabesa, omi é kusa ki ka ta faita na mundu. So da kurva li si nhos oia kantu omi ki ta pasa di ka poku li si. Nhos dexa di tolisa, nhos dexa di vivi pa familia. Familia nhos manda tudu pa kobon di koka mo si. Familia kuse? Ami pa ki ami na tranja mudjer pa ke? Pa ka ki mi nta ku Fernandi ba da ses po. Ki mi nta ba ranja si omi, ki Fernandi ba ranja si mudjer, kuse ami mudjer ki ta kume mi. Ami ta ranja mudjer ke ki N kre. Dodu o prontu, ke ki for. Mas mudjers, nhos abri kel-li. Nhos abri kel-li, ma nhos abri ku dos mo. Dedu nhos abri. Ka nhos dexa omi, omi matrata nhos. Dja bu sabe ma bu ka ten omi. Li ku ta vive ku omi li na Europa e ka ta e ka ta dau valor di mudjer bu ta sai di li bu ta kore pa Cabo Verde pa pa si trazi forti mudjer mosinhu forti mudjer e ten mudjer ke ke jenti bura dja pasa un omi li sin omi pa ta pa tudu kobon ku ladera. Ka da sertu mosinhu. Ka nho fika la pa nem si kre u te 200 mininu. Ami nha nton def ami 8 medi fia ki nten nton e pa nba fika ku tudu nton. Tudu e pa kala nha tras ninhun ka nu ka sta. Nton mosinhu kusa mas ki ten na mundu e pa bu ser feliz abo mesmu ka bu dexa ninguém ba faseu feliz nau. Nunka na vida ka dexa nun omi ba faseu feliz e nun mudjer pa faseu feliz. Bo bu ten ki ta fasi bu pa bu ser feliz bo mesmu pa bu gosta di bu kabesa mesmu mosinhu. Ami N gosta di mi sima N sta li. Sima N sta li N ta fase nha palestra, N ta N ta da konsedju, aves N ta papia nha kuzinha. Sima N sta li N ta gosta di mi. Ken ki ka gosta, ki sa foda-se, ki ba pa puta ki pariu. Ka nhu dexa mosinhu, ami é omi sima tudu omi. N si N sta ku mudjer, N ka ta fase-u mariadu, larga, bu ka sta obrigadu. Ku ka konformi bu ta sta ku omi. Ah mosinhu, li krina ta ta txiran na kabesa, diabu. Ave, oh Nhor Deus. Mudjeris, N ta fla nhos, nhos meste laba ku, nhos meste da ku água benta. Nhos meste, nhos meste troka manera di vive. Di Simona, Mosinhu, dja, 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 bu mai dja kati kati ku bo, dja pui dintu txon di Europa pa bo trabadja, pa bu sabe di bu fidju, pa bu kabesa. Abo ta trabadja, ta sabe so di omi. Abo ta larga bu vida na mo pamodi omi. Kes omi ki nen kume nho ka ta kume nhos. Nos nha ku tene omi dintu kasa o mesmu ku mudjer. Ami N pasal, omi tanbe, munti omi dja pasal. A ku sta dintu kasa ku omi, bu ta sa si omi gosta di bo ka gosta di bo. Avi nhos ta sa ma nhos ka tene omi. Nhos ka ta larga pa otu omi ka otu algen ka ka ba kume. Ki bo bu ka ta kumedu. Mosinhu, ka nhos gosta di ningen mal di nhos kabesa. Ka bu gosta di ningen ba bu ta mudjer si ka ta durmi noti mas ta sta na internet noti mas pamodi undi ki omi sta omi ka sta na kasa omi ka sta na kasa fasi bu vida dje ba kasa rapariga ranja di bo tambe abo nho sta midjor mudjer ki sta li sin kasa di ses mudjer midjor nka ta fla nun mudjer pa kori ku omi pa kori ku nun omi ma si ka si ka sta di kel jetu si u tene omi dentu kasa ki ka ta dau karinhu ka dau amor ka ta sabi di bo ka ta kuida di bo larga. Mosinhu kel la larga e tenta ku umiasau ba pulisia ba pulisia mosinhu ten un monti mudjeris ki ki un omi ku un mudjer ki omi ka podi txiga bera si kasa 10 i 15 metru ka podi sta na bera di kel algen i 100 metru pamodi li ten ten justisa realidadi é realidadi anos nu sta li no nu gosta di nos kabesa nu ruspeta nos kabesa ka nu dexa nun omi o o mudjer tanbe ka nu dexa nun mudjer monti mudjer dja ka nu pasa. Munti mudjer sa ta pasa mal na mo di omi, munti omi ta pasa mal na mo di mudjer. Ago pamodi go ki mudjer go ta seta kaba go ta sai di li i un omi ta fla ma mudjer ki paga ma omi ma e ki paga omi pasaji. Omi ba Kau Verdi ma e e pa sen me pasaji ku pake ki ba Kau Verdi. Abo ku omi dentu kasa, omi ka ta kuida di bo, ka ta kuida nen di propi si fidju. Bu atxa ma ten omi? Omi ka ta kuida di bo, ka ta kuida nen propi omi. Di kes tipu di omi la, N ten serteza, omi ka ta kuida di bo, ka ta kuida di mininu, i bu ka sabe kantu ki omi ta ganha, omi ka ta djudau dentu kasa ku mininu, omi ka ta otu nen ka ta dita, fladu otu nen dentu kua ka ta dita propi ki fari pa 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 atxa Zeka Diabu. Zeka Diabu fladu ta ta ba 3 mes bo ku omi dentu kasa bo ta fika nhos ta da punheta, bo fika bu ta atxa ku mudjer ku omi dentu kasa, dja N oia mas di 50 propi ki ta papia ku mi ta fla nessa oia N kusa li, omi. Ka ta para na kasa, oia, kel-li ki N ka ta konsola ku el. Mosinhu, ten kusa ki ta pasa na kabuverdianu, nton é ka ma kabuverdianu nasi konta pa ka fika na bariga. Ka tudu go. Ma mosinhu é tristi. Poi a mudjer ta manxe ta paga renda, ta manxe ta kuida di mininu, ta manxe ta sabi dintu kasa, ta manxe ta bati omi ropa, ta manxe ta paga omi pasaji pa feria, ta manxe pa fasi kel-li, inda kaba ta ser matratadu, ta ser maxukadu. I go pa N fla go ma kulpadu di nho mudjeris. Nhos ka sta obrigadu sta la. Nosentas, xulebras, kes tipu mudjer li sin é pa pui na kadia. Kes tipu mudjer é pa pui na kadia. A ki nhos, mosinhu, a ki nhos ten nho omi ki ka bali nada, ki nhos ten omi ki ka N ka presta, nhos larga mosinhu. Ka nhos fika la ti ki omi ta pega nhos, ta pui nhos nosenti, ta toma nhos, otu ta fladu dja pirdi trabadju, otu ta otu fladu ka ten kabesa prontu dja dja ba psikulójiku, otu fladu ma ta otu fladu ma dja ba pa Purtugal. Através di omi nhos ta nhos ta pega nhos ta fula nho nho pon nho pon. Kulpadu é di mudjer. Mudjer ka sta obrigadu sta ku ningen. Si si oia ma omi sta ta dau so atrazu na bu vida, bu sta maradu, bu sta na kadia. E teneu ku mo pa tras ku korenti. Tosca. E tene un mocinho, ka monti omi ta fla ta ameaça mudjer ku kel mintira. Pa polícia li ten autoridade, ten mudjer ten se direito, omi ten se direito. Ka da certo, txiga ne bu fla ka tra mas, ka bu dexa nun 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 omi, nun omi trau bu luz ki Deus dau. Ka bu dexa nun omi trau bu luz ki Deus dau. Nho bu mai dja kati kati ku bo ti oda mudjer. Omi ta panhau ta faseu ta pu sufri ta ta pu na burgonha frenti di familia ma ma ta trau koka bu sta maradu nhos ta seta tudu merda aki pamodi aki nhos ta seta tudu merda aki nho dja dja omi dja ka ta bali ka ta pamodi omi di kes tipu di omi la nhos ten nhos sabi ben fetu ma omi ka sta la pa nhos kada vez ta piora. A ki omi sta ku mudjer, ki omi a ta fasi nho kes trabadju la. Kada bes ta piora, kada bes ta fasi mas merda, pamodi kada bes ku a ta fasi merda, mudjer a ta sufri, pamodi munti omi gosta di oia mudjer ta sufri, ma tanbe munti omi tanbe e ka ningen. Ten munti omi tanbe ki a ki Dios ta da esi kastigu tanbe, parsen ta ba pa mar di infernu. N ta fla, N ta torna fla, tudu mudjeris, primeru kusa ki N ta fla nhos, pa tudu konkulade, pa tudu Virjen Maria Santu, tudu santu di santu, pa tudu mudjer gosta di se kabesa bu mer. Pamodi omi, nen ke, nen kel omi ki rapasinhu ku ta pari bu fidju matxu ku ta pari, ku ta fla eu pari omi, e ka di, e ka so, e ka di bo, pamodi un dia mudjer ta panha ta fasi kusa ki kre. Bu ta fika bu da bo so. E por isu ki N ta fla nhos, tudu mudjeris, Nhos gosta más di nhos. Nhos ser felís nhos sô. Ka nhos dexa nun ómi mufina nhos. Ka nhos dexa nun ómi tra nhos nhos valor. Ka nhos dexa nun ómi maltrata nhos. Nhos tanbê, nhos ka sta maradu. Nhos ka sta na kadia. Nhos sta la pamodi nhos krê. Si ómi ata faze nhos maldadi, ata faze nhos tudu kel merda, nhos sta la, kulpadu é di nhos. Kulpadu é di nhos. Nhos larga zangadu ku pilingadu ku ordenadu ku koion di lendia. Nhos larga, nhos manda la pa mar di kaiata. Nha manda nha mostra nha kódi pui. Dja N mostra nho kódi pui Mar di kaiata Nho larga tudu ku Nho pâpia ke vida li pa dja na ke mina li Pamodi verdadi fladu é pa fla N ta torna fla N ta ripiti gosi li Ku maridu li N ta kasa ka Kabe ta limia nomi di koitadu Ki ta odjadu ma é di kes tipu di omi la ki mudjer kre Mosinhu, mudjer si bu ka gosta di bu kabesa primeru Nunka bu ka ta ser filis Timenti bu ata gosta di omi más di ki bu kabesa Abo bu ta vivi so na malgura So na tristeza Bu ta manxi Bu ta txega kasa txoru, bu ta detadu, bu ta detadu, omi ka sta ku bo, inda omi ta sta la ta buska gera ku bo, pero mi na sofá pa e papia ku otu, pa e papia ku otu mudjer. Monti kusa ki N ta fla nhos, mudjeris, anhos, anhos, nhos sta, un monti nhos, nhos nase konta pa ka fika na bariga. Nhos para, mosinha, nhos para, nhos, nhos djobe na spedju, djobe na spedju bu frenti, bu fla si, Nhordes, bu pari-m fémia, puxa bu kaira pa tras bu djobe, Nhordes, bu pari-m fémia. N ten ki ta gosta di mi primeru. Larga seka di omi un, dos, tres mes, kuatu mes. Ba bu jinaziu, trabadja, sabi di bu fidju, kuida di bu kabesa, bu kumesa, kumesa xinti bunita, bu xinti linda, bu xinti ke dinheru ku ta da omi pa ba rabenta pa infernu ku otu mudjer. Ba salon, ba ba magazan kunpra ropa, kunpra trezentus, kunpra fida interu, pur intu ka eu bisti mas o menu bu sai bo so. Bo es ku ta ser filis bo so, bu gosta di bo primeru, bu kustuma panha zangadu, pilinkadu bu no pe. Verdadi pa fla, nho pode ta kel video li pamodi sinon nta xatia propi. Pamodi nhos ta panha omi, nhos ta po omi, nhos ta po omi riba la, nhos ta kanba na beku, nhos ta kanba di baxu txon, kaba pa nho fla omi ta dan so tristeza. Bu sta maradu? Bu staba na korenti? Nau. Nau, bu ka sta maradu. Bu ka sta na kadia. Omi a ta da na bo ba pulisia. Omi ka ta ka ta djuda ku bo dintu kasa, larga. Kuse ki pa N fla nhos? Pa N bo fika la? Nho larga, bu ka sta obrigadu. Bu ka sta obrigadu. A ku larga, e ten sabi. Bon, a ku tene mudj omi di kel la dintu na pe, ki omi ki eu tene omi asi, zangadu, ki e bo ki ta fasi tudu. Dia ku larga, e ta kumesa da mudjer valor. E ta fla, pô, N tinha mudjer ta da, ta pagaba renda, ta fase-mi tudu di tudu. Oxi N larga, i N pega, dja pega kel-li, ta larga-u dintu kasa, ta ba diskoteka, ta pun dintu kasa, ta ba pa li, ta ba pa la. E ta kumesa da valor. Ka nho, ka nho dexa omi masa pé riba nho, nau. Memu omi ki ta masa pé riba mudjer si, si mai é mudjer, si fidju é mudjer, e nasi na mudjer, si familia tudu é mudjer. Komu ten un monti zangadu ku pilingadu ki gosta di maltrata mudjer, mudjeris na ta fla nhos, ken mudjer ki é mudjer di verdadi, obi nha konsedju, ka nho dexa nun omi maltrata nhos. Mosinhu mas trizida na mundu é bo ku omi dentu kasa ka ta kumeu, ka ta rabentau kusa, ka ta dau zeka diabu pa rabenta, ta kume so pa fora. Inda N ka fla nen di mininu ka ta da mininu kumida, N ka fla nen di di tra-trau mariadu, N ka ten nen di junta ku familia pa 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 kaba ku bo, nen di ka ta para na kasa, ka ta nada. Kus pa ke go? Ki amor es ali? Mosi, primeru bu ten ki ta gosta di bo. Di bu beleza. Ba na speiu, mudjer, nhos tudu ki sta li nsin, nho ba na speiu, djobe ntu nha rostu. Pega bu kabelu, bu pentia, bu djobe ntu rostu, bu fla si, bu ten ki ta gosta di bo mesmu. Pamodi munti mudjer ka gosta del. Munti mudjer gosta di algen, gosta di, di, di fesi, munti mudjer gosta di Facebook mas di ki si kabesa. Pamodi ta dexa omi ta pega nhos, ta pui nhos di un stadu, omi ta fa trosa nhos, ta fa, ta fasi nhos xinelu di kaxa, ta fasi nhos merda. Nho ka sta obrigadu. Kulpa é ka di omi nau, kulpa é di nhos. Nhos toma ben tomadu. N kre primeru sen algen pa partia kel video li pa N oia ma mas un mudjer ki N kre pa partia kel video li. Si nhos ta obi nha ku nha konsedju. A ki N sa N ta oia ka é nho ki partilha li propi. Pamodi kel é verdadi. Mosi nhos ten ki ta gosta mas di nhos kabesa. Nu gosta mas di nos. É sima omi ta kre ta kre sta sta bazofu bunitu, é si tanbe ki mudjer ta sta tanbe. É sima omi ta kre ba diskoteka pa bai para katxa kaera, é si tanbe ki mudjer ta kre bai. É si ku ta kre sta la pa fasi konpra, ku ta kre ajuda di bu di bu maridu, é si tanbe. Nos tudu nos ten mesmu direitu. Nhos ka kada kuza nhos larga mosi. Mi ki fla, si e ka kontenti nada ka ten. Ami tanbe si N ta fasi u mesmu pa larga tanbe. Asi manhan bu ta oia sufrimentu, manhan ku pega otu bu ka ta fasi mas. Bu ta fla nau, N faseba ta e flanu kel-li, oxi oxi N ka ta fasi kel-li mas pamodi N sabe sufrimentu ki N pasa. Nau, si nho nhos ta pega, pelu nkuantu nhos tene omi ntu kasa so so pa nho laba ropa, pa nho pa nho pa nho djuda, pa nho da tudu kusa. Bu ta odja omi uma petu gros, bazofa bunitu, odja mudjer bunita ku koba na odju, tudu nosenti, si so trabadja. Pamodi? Nho gosta di nho kabesa mas mudjer. Mudjeris, di si modi N ta pidi nhos. Kel é mi nessa di ki jetu ki ta ki ta pidi nhos. Nhos gosta mas di nhos kabesa. Zangadu ku pilingadu nho pula pa kobon di koka. La pa mati kaieta. Kes omi mufinu ke ta ke ta fasi nhos da nho kes tratu di merda li. Nhos fasei sima aku ba baza koka na sanita. Ku aku bu agu ka ta da pa da ku pela mas. Undi u ta buska? Undi bu ta buska, bu ta da ku munti koka la. É la ki bu pus munti pa es kumesa ta da algen ruspetu. Pamodi ami, ami dja N oja omi dintu ku mi ta trata mudjer mo kadera. Nunka mas N ka ba si kasa mas. Mudjer ta seta kela pamodi el kre. Mudjer ka sta obrigadu. Mudjer ka sta obrigadu. Nhos é kulpadu, nhos é tola. Un munti di nhos, ka tudu. Nhos é un bokadinhu tola. Nhos, pamodi so pa fladu ma nhos tene omi dentu kasa. Ka ta larga pa, ka ta la, ka ta larga, ka ta pui lixu na lixu pa fe, ta fika dentu kasa ta fedi, pa trau lagua di odju. Pamodi nhos un munti é lixu ki nhos tene. É lixu, kokó ki nhos tene. Pamodi nhos tene omi. É, omi dentu kasa. Ka ta da, ka ta kume omi, ka ta beja omi, ka ta sai ku omi, ki for pa sta na Facebook. Ma na Facebook omi ka ta pui nen ta mata. Bo sta ku omi so pa bati ropa. Ba trabadja na lavandaria. Abo bu ta trabadja di, di, di limpeza na kasa di algen. Bu trabadja limpeza na bu kasa. Ta, omi ta manxi ta xuxa ropa pa, pa bati. Abo inda, inda si inda su ta kumeba kusa manenti, bu ta rebenta kusa pa tudu konku ladera. Inda sta bon. Ago bo ka ta kume, bu ka ta nada ago. I nton, ki poka burgonha kel-li? Nhos toma juis, nhos kria burgonha na kara, na kara. Ki kasta di omi ki omi ten obu di oru? Si ka ten obu di oru, ba ta konsigi tra un padá pa bende? Nau. Nton, bu sta obrigadu sta la. Larga, larga, larga zangadu, bringadu la pa kobon. Faze di konta kes omi djobe na spedju, ba na spedju djobe, bu fla si, Dja basta! Di sufrimentu dja basta. Bu ka é mundu pa N sufri nau. Bu é mundu pa bu N ser felis. Djobe na spedju, bu baza koka na salita, bu fla, É bo ki N pui na kaminhu. Txega kasa, bu fla, Bon, si kasa di bo fika na bu kasa. Di na Europa nu ten direitu, mosinhu. Di na Europa, si kre, bu ta, bu ka ta fika na rua. Nhos, nhos, nhos ser, nhos gosta mal di nhos. Nhos kria burgonha na rostu. Nhos ben, nhos ben da omi, omi ten kui pa si pa mo. Nhos ki ta dexa omi ta maltrata nhos, mo ta faze nhos mo lixu, mo lixeru. Mo merda! Kaba nhos ten da ku aki nhos oia ma soluson ka ten mas ki nhos oia ma ka ta para na kasa ten un munti di nhos nho nho ka tene omi nhos tene ropa di omi pa nhos laba nhos tene nhos tene kumida pa nhos fasi pa omi e kila ki nhos tene nhos ten kumida pa nhos fasi omi nhos tene dinheru pa nhos da omi nho nho ka tene obu nho ka tene zé ka diabu pa nhos rabenta nau nhos ka tene kriatura nho nhos sama nhos ka tene kusa dentu kasa pa nhos kume Nton bo ka ta fla si, Omi, ami é bu mai. Ami é bu mai ku ta dentu kasa. Mi é bu mai i N ta da-u kumida. Monti mai ta fla, Ten dever. N ta da-u kumida, N ta da-u bebida, bu ta ben. Ami é bu mai ki sta li. N ta ba laba-u ropa, etc. Etc. Nho kria kel-li. Nho perta nho perefusu. Tolas, nhos perta nho perefusu. Di simola ki N ta pidi nhos. Nhos perta nho perefusu. Ka nho dexa omi Pisa nhos, ka nhos dexa omi matrata nhos. Mudjer é un kusa mutu sagradu, mosi. I N fasi un musika di mudjer pa nhos propi. Ta sai ka ta rua ku sai li propi. Si bo bu ka ta bu ten mudjer dintu kasa, omi ta sai ka ta txiga kasa, aki ta txiga kasa i dinheru ta kaba, mudjer ten ki ta da, otu mudjer fla ta pisa algen dinheru, ta fasi kredu na banku pa da omi ki bo omi bu sa mo ka tene. Mosinhu. Mosinhu fala nhos kusa. Nhos sta sima buru. Buru ku nos mininu di fora. Mudjeris, un munti sta sima buru. Un munti sta sima buru. Bu ta pui boia mesmu e bedju, u ke ka podi anda, nu ta pila e po. Nhos tene, nhos ba na spedju, mudjer. Tudu mudjer ki tene omi ki sta ta mata, ta ba na spedju, bu djobi, bu pentia bu kabelu, bu toma banhu, bu dizinfeta, bu djobi na spedju, bu fla si, sera ki mi meresi sufrimentu? Será ki mi merese kes kusa ki omi sta fasen? Será ki mi merese baza lagua tudu di noti? Será ki mi nka merese ten un maridu dintu kasa ki tudu dia ta txiga ta fla-m botardi ô amor dja N ba trabadju? Será ku ka merese ten un omi pa fase konpra ku el? Será ku bo ka merese pa un omi pa txoma omi ba toma mininu da skola? Djobe na spedju bu djobe dintu bu ka kera mo dodu ki nhos tene la nsin. Será ki mi nka nka ten un omi pa pa da-m un surpreza? Será ki mi nka ten bo ten un omi so po ta da? Será ki mi ten un omi ki a ki da-m vontadi rabenta zekinha N ta rabenta? Será ki N ten un omi ki mei dia ta txoma-m ta fla-m amor mo ku sta dretu? Nau, kila bu ka tene. Abo bu tene ropa di omi pa bu bati. Bu tene omi pa bu ta da dinheru. Bo tene mininu duenti ku a ta kiria dentu kasa. Nhos larga. Omi ka sta ta da Ave Maria, alén ka ta trabadja, ka ta da Zé Kadiabu, alén ka ta da Zé Kadiabu ka ta kuida di mininu, alén di ka kuida di mininu ka sa ta liga mu, nau. Mosinhu, su tene gana tene maridu, munti mui te gana tene maridu, dintu bu kasa bu fla si, bu ta dizenha un omi, nha maridu, dizenha un omi, nha maridu, kunpra Zé Kadiabu di todas as kor, mosinhu, nha ta ba trabadja, pamodi trabadju, trabadju, trabadja. Bu ta oia omi ta trabadja, ta kume, ta bebe, ta da paruru, mudjer ta trabadja, ta paga renda, ta trabadja, ta da mininu kumida, ta trabadja, ta kunpra ropa, ta trabadja, ta manda familia dinheru, familia, mesmu familia ki bu ta manda dinheru, omi ta omi ta barabenta ku puta mo ku dinheru ta kaba, pamodi ku amanti dinheru ta kaba rapidu, pabia amanti kusa falsu e ka ta toma, nen e ka ta ba, e ka ta kre ba ba kume na xines, nen na rodizu amanti ka ta kre bai, ta kre bai so na rostoranti karu. É por isu, ka nhos seta más nau. Si nhos seta, nhos djobe na spedju bu gosta di bu kabésa primeru. Ser felís bo mésmu. Ómi ki sta puta ki pariu é mésmu ómi é mésmu ki mudjer. A ki sta ku mudjer ki kuia ma ka bali tanbe, nhos larga. Nu ka sta obrigadu sta la. Nu ka ningen ka sta obrigadu sta la. É sima no nu ta trabadja, bu ta bu ta odja mudjer ta trabadja kansadu pa ten kel dinheru. Ki mudjer ta trabadja ten ki ta dau di sel. E si tanbe, odja no sima N ta trabadja li sin. Bu atxa ma N ta trabadja kansadu pa N da so mudjer pa nha mudjer di seta ben nada ka ta na nen pamodi mosinhu go kazal é pa djuda kunpanheru kazal é pa uni é unidu kada kada un pa si pa kobon ku ladera ka so merda ago bu ten ki ta seta seta nhu ten ki ta seta palhasa palhasadu no nhu mosinhu nhu ba na spedju kes omi ki ka bali nhos manda na sanita pa baxu. Bu ta mosinhos, si nho ka gosta di nhos kabesa, e ka ki ki omi ki ta gosta di bo? Nhos gosta di nhos, ka nhos xinti medu di perdi kel ki ka di nhos, ka nhos xinti medu di perdi kusa ki ka di bo, ka bu xinti medu di perdi kel kusa ki ka di bo, bo ten ki ta gosta kel ki di bo, ki é bo. Ku bu mininu ki bu pari. Bu ten ki ta gosta más di bo purmeru. Ke ki sobra go da go omi go. Bo ta ntende? Dja N ba trabadju. Nhos fika dretu, nhos partilha ke vidu li di simona. Nhos partilha ke vidu li pa txiga pa tudu no senta ku ku tolobaska, ku toska, ku xulebra pa pamodi pa es abri odju. Mi N ta koba nhos so di N ka ta koba nhos di puta pamodi ka ta fladu. Ma N ta fla N ta fla nhos pa nhos abri odju, pa nhos perta nhos perefuzu. Nhos gosta más di nhos pamodi ómi é un kusa ki ka ta fai. Ómi é ka é ka fidju nau. Fidju bu ta ten un, bu ta ten otu, má bu ka ta krê perde nun fidju. Ómi é kusa ki bu ta atxa pa tudu konku la-dja. I nhos sabe ma munti mudjeris ka ten sô un ómi nau. Sô ki ta ten ta tene kes tolabaku dintu kasa ki es ta ngana. Kes ta atxa ma es ta ngana. Prontu, mosinha, rekadu ya N fla nhos, mudjeris, nhos toma juis, nhos gosta di nhos kabesa, nhos ruspeta nhos kabesa ki nhos mininu. Ómi é kusa ki si da-u gana sai la nsin. Bo kontra un omi kunpra kamizinha nho bai kontra na skina nho rebenta se kadiabu ti bu farta ba kaminhu nton si bo ka kre ranja otu omi pa ka fla fla kunpra bo obu di plastika ta bendedu baratu mi propi si un mes ta juda nta dau kunpra obu di plastika baratu bu kunpra bu bu rebenta ti ki buru boka pretu sura bu la djan fla nta torna fla. Bo trabadja pa tudu mundu, bo trabadja pa tudu zangadu, bo trabadja pa tudu mulher inosenta, bo trabadja pa tudu algen ki ta ruspeta si kabesa, mas un palavra ki N ta fla nho mosinhu, kel omi la di riba N ta pidi, N ta pidi pa nho, pa, pa, pa tudu mulheris, pa tudu omi, gosta mas di si kabesa, valoriza mas di bu kabesa. Lixu é na lixera. Verdadi pa fla, nhos partilha.